Ndizi TV Obwansu bw'Omugusii omurubiri okubwatya nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi. Mano sana mwanje mulebeta seni kya Ndizi TV nebiro binde ndengo kwarigania asomorobere Esabari obonchereria asitokumerana no monchereria bwiri tkolya lero yugo cyosanga naintwe amange wetera oboncherere bwa litkolya lero nigo twatalire asomo cyobosongo astora kwemanya amange wetera oboncherere bwe karansa oike edinde tosange asobwamo asinse mo chiche mitandao asense mo ya Facebook na bagotanyara wetera Ndizi TV News digital abega sense media YouTube wetera Ndizi TV News asense mo ya website na bagotanyara wetera www.ndizitv.net editor na Frida Kerubo tosange goika omwere polende tengere bageri ya bena kwarigania omoncherero yiga atomanyia na kyakorokwa aya gokorera oboncherero bwaye na ndemboncherero kibuli agokora. Karibu sana. Asante sana. Asamareta nkoro ku Yvonne Mora. Ase umutandao we biashara bya nkoro ku Obiso Crochets. Ongo koro boncherero bwo Obosoni gotumia amagoko nechusi. Togo sona chianga chiganchu chiswenta chigopi cyabana marangeti yabana chidomat kende giyonse keryoraga ni koroserigo nabo tokonyara korosi kara tutebingo boncherero bwiga bwabo ngeyoko gokorera korengana oboncherero bwane nko bokorera Bosongo Naivas opposite Atlanta Cleaning Dryers nonko korera tomanye ngondi wachage to boncherero bwiga oboncherero bwe nachagete nachagete gosona kindo mwana lakini wana kirona kora kinde college nkainyora nkongya gosona egento nabeka kwa hivyo mutota inenche nsonire ke yarengo mwaka 2015 ase college ase kwarenge nebinte bikware kwegera gosona ko senga kware ko senga onango kora na human resource management kero kende nakibone ko siyo gosona na nebinte bigo gosona Ekoseyu nde sana ndasema kotambia kera nanye somete go mkonya sana ko manage komanya wake sabu ye chinsa chinsa nko irago sona product chibesa ngo tumia konyara wake sabu ko make my profits na my losses and marketing mbia mona sana Ivone manchumulia naga nteko manyanga akera kuwa manyete gosone kera gosekera kwari kwegero gosonyi oboyiga tora tebinge ngendo kikirwa tanga nteko manya gosona na ndenga kigia soge tenga ki experience kyaringe getangani ntege tanga na manyete gosona mege tamba kange just simple getamba ebyo kwaremesa gosebirogo emibukero ntwasinite korugwana togutumia ibirongo bake episode togutumia manyansi alio gosereta wana kirona ba college na tagete na domat inchire chisoko bekanse ko practice kwa beka na imegete limonka indeduka nkagore mito byo Obosoni ngachanga isaransa nkanya gosona teatrera na maiga kego Yvonne mwisi konde bwensi obukina stage nero goikare etere binte bigana ensingi nyoteli twalenga bakengo sana twalinge biseso atwarosi obuchuti kero kenda yanga ikwa realize tinga no bwate talent yo gosone binte biga ndatebe kinde high school na mnyete na antiane na ntito gusona kono konyara ka urechusi osone bitamba be BHMS na nchiri ya bwate na mzaintika tosone ni manyete bono nyara ko ngoro kya ga pattern na musonera pieces ere obwatani mona abo no na manyerete kabisa batindo mwana nyono bomino komino bonyansi no gusona ni dinatagete kindo mwana makesana ngota tebia sekera kwalenge college ngo beta ko gusona chimati chiga chemirango
kero kwaro situbone gintu kya gitangane na kigia sogete na kino na abasani bawo baruche because gari college mete mwachete maybe musome kosi mukore muchikonyore gasi maybe a service go sandonsi kero kwangete gusona na kino na abasani bawo baruche gintu kero nangete gusona abange babyajete bagatema bagataka bono montago kuboli ntagetonsonere gento gete kwa mutebi kwa mwakiresa bo montora egente kenkige kobera chibes chinyingego bono yo maga take interest agateba ntenta getira kindi message tingunyara ngampeisaba nenta twende tugure products ochoteme tukanda tukagora actually paka boni gatanya gukora gusona mati give it up so I think walipenda mbaro bagwancha lakini sasa na sense mo maybe abaibuli bage ya mate yao na kibaruchi getambukire kikarwacha getambukire konyendera cha kubwanchereri na ligitie gasi I worked at na korite gasi ase salon yemo ne receptionist nkanyora nkwendororo chinsango sari chinyinge kana gasoire saa 1:30 inkorwa ron saa 2 gose saa 3 nende na watu mwana makano karaitiza a lot of time monkai mukanga tiga ngaisaransa ngagora choose nganyago sona inko nyago sona ya mate ko nyago ntel so kali gasi ya mano ko etari gasi ora ko so there was that pressure menje ngateba ndio yangu kufa kupona kagenderera nero ngakora nginyorete my first order ya renge ya 9000 ya renge yo mwana branget ko mwana egopi eroni ne swenta no bokoroto nkaoni korwabo ya matekanya korro ni go gokora iga ko bwate chibesa nchengo tiga so pakanya korengere na bago na baraba ko ngia Obosoni korwabo no bakanya go support kora tetebi ngo monto ganeti Obosoni bintu bone bigo Obosoni ngikiriaga ne ire gotwara yente getanga ni pyo gane ire gotwara no moyo that's in a lot of patience. If you don't have patience or gusira or gotigeranche robanto gotwara omoyo obante gotwara discipline alafu gotware materials eyere eusi niege changeki na alafu gotware knowledge what you kinchota iteko koros kero kurigereria ebinte byo gotumika so Obosoni gotumika ole chiuzi kayo gochinyara ko okay nje choose ngo kero na chagete choose na nge kogora jeliza rega catholic opposite no na chakirete no na nkogora choose cyane ko bororo lakini kero na ngenderera gukora ubonchereri bwane kangendera kuba expounded kumanya choose nchiro aina chinyinge nchiro chingi ya nchiro chiri gutumeka beach swimming costume nchiro chire chingi ya sabana chire chinyororo chitari kwara chitabwati chire soft ya alafu nchirororo chire heavy aso mwana yokonyorere ndito alafu nchiro chire light bono kanya okorobo tukibwane kanyora chusi nchiro chingi ya chikoru China alafu ntobwate chinde cha koru Turkey kero kwa manye cha China na Turkey nkanya kora na takreto bonchori bokogora my first supplier ringe korumbita shizaduo na manyorete online akanga ni usienero ngonerete this is the first na gorete this was 2018 nkanye sonere yanga yane ni nyaruka yane na nyantete sana it was Obosoni bwaye kabaraisi nende nenyororo teri nditonkarra chusi chase kombia chigokori korwabo ngatwara interest nenzi yokongya kogora kero nangya kogora ngachankanyora mbara na barabuto ko bonchoreri batona gochinyora teri raisi bono kamwa go venture na renta chusi cho kuoni oyo gotaka na gosonerani kubata tebenga customer yage ntangani na betaka go koini berengi yiga akerkende na kiwasta bono kanyara chi customer chichindo bwata bakabona yiga chi customer chine na ste na mwete ko ba social media no na taketo bonchoreri wane so it was on social media and by montago referrals igogo okachaka gwasona gwa post ya sense me na post na nyora chioda chioda within Kisii kwani konyora go say out of Kisii majority nyone order yani in Kisii within Kisii
think agetina nyorire order but order na nyorete ntangani pikero na chagete 2017 no muntu ntebe tindonsonire baby blanket na boots na gopi kama tebe angeji tutata sona ego gokora ninkwakane kaina nkagora choose ngasono blanket na bwobo na gopi yae na gokoroto tachuo chabi oyi Bueno, inere kasi ntanga nanyorete within Kisii. Korwabu the obo brangeti no Gusii lakini amenyete Nairobi. So my most customers are in Nairobi. Oko basonera ko ngakichiko baikera tatege. Nabo bago tomo monto babogoreri. Ose twabe kapase. Yeah. Ekero kuligereria asoro kongorwa Gusii na kirora tebo bonchiri oboiga bokoirete. Asoro kongorwa Gusii mbara tinda yona itoiranite maega lakini Gusii mbara anchira na mbara twara bomanyi nene mbara anchira na gosumonto nasonirie ganchwa ye chusi omonto mone na meto mede chiganchu che chusi ne chiabana bake. Yeah. Kero kuligereria so bonchiri oboiga bwabo kwa bere ko supply go chase chi county chinde. Kero kulenga ni bonchiri oboiga ase chi county chirichia Nairobi maybe na gaiga Gusii na kyoko baragole. Aso bonchiri Nairobi. Nairobi mbiyabore cause of the exposure. Nairobi ebwata anto au na bange babo ebarwete chi tribe chingao. Yeah. Ekero kuligereria despite ngangwanya konyora customer asoro ngorwa Gusii ninki kiagetana ndo gachora ngakobera asoro ngorwa useningi ogendreta ko twalera location yako asoko ko boncheri rwabo ogendeta koba asoro ngorwa Gusii nkyo tarachira segali demand irigoro kiagera ntagete menche abamintu ba Gusii mbasomi goro yeke erinde babwate kyara sono yeikeire actually CBC gukora barubo uko sona bari bona ntaite na barabu bamanye nari kiro muntu tokine amo kingo enda ari gari ase bore tayari antu amanyete nenche ntaita ba Gusii na barabu bamanye. Yeah. Kirkende onde na roro kwa bere go kwegeri goro Obosoni oboiga kwegeri ya tinda egeri monto mbaro bali bamaite gusona monta okobori ntaite gusona swenta yo mwana na ki measurement ntagete pattern gete para bonko batebererinde na bonko alikire pattern na balikira way to go. Yeah. Abu bagostana within Kisii bare na barabo gose Bueno, tobwate group mbaro bare within Kisii mbaro bare from Igori mbaro bare from Nairobi, actually all over the country. And there is another one international. So yeah. Ndaitora bwetera utraso sumutima komukego tokoira nantu sanga mangembya bona sana mwanchi mulebeta seni Ndizi TV chinga kitaganda kusanga imiyo morobeli wesabali yo boncheria astaganda tagosanga na Ivon Mora oyole Obosoni Obosona gutumika chiuzi na bagosone ganjo na bagosona cyanga cyabana n'ibintu ebinde kolende tetraso sumutima komukego toskatonyegera gwira nanda segekere kere busyo elinde taganda gusanga amangi. Ekerole asumu chibuogembo nechise muchietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale ejire registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi chia wiring cable dropping cables nichindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebirobu byonsi, goikabire fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibuogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gusoba keresime ase namba enotisano na ibere isano niseto isano isato eyemo kianda isano inye gose enotisano na ibere isano na iseto ibere maragatato eyemo isano na iseto isato. Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore. Ndizi TV ubwansu bw'omu Gusii.
Tuma mwancho muri wita seni kia Ndizi TV ni gotogendete gusanga imiomorubiri gw'Esabari y'obonchereria asitogendete gusanga no monchereria Ivon mora kuruga gasomo cy'Obosongo oyo gokora obonchereria bw'Obosoni bw'ebintu bunagendete gotorera kuri no mwancho muri ira konya tutaraso asomutimo komakego nabaka gukwaniranga abantu nabangi bagusona ibintu bigakora sorgongo rwo gusiko ruki county shinde bakotete ingambara ro bali kurwa asichinse chesi potyano taramubolia sensemo ya henga kyago deal ne competition eyo obakago ikera chi customer chinyingi tatebingo ibone sensemo ya gekegera basoni nabange henga kyago deal ne competition eyo competition eyo go deal nero o whatever customer the qualities or the makoba from qualities from explaining cover patients and cover discipline delivery on time yeah anko nyororenga kigetechi demand ire nyinge nyorore usine kerenga kiriye mbura abana mbatagite ibintu byamaberera umuntu okoro order kurinda nayo yo mubiko gusona ande ebintu gusonero gusona amanyoli kero kinene kyo gukirania ode kero kwanyorere odere nyinge ni manyeta basoni bande bono nyinge kwegwe odeyu cengote nankori ginori manyete mayete gusona bia nende ogo keep time otanyiri togosane ne customer yeah akora tatebingo challenges yo gweteraga igaso gusoni obwega bwabo challenges kinga challenges ni chinyinge other than the pricing okonyoro monta atagitege okomotebiri igori otebea igori yawerire igoro kyagera bagotema go compare the product with via mutumba maite nabo Kenyan story yeah akero korigereria nkonyorore competition mostly kurwa sense media mitumba metene kyo convince customer chiago irinde batie kogore ebintu bya mutumba bagore biga byabo chi customer cyane ngo chitebiga tiga tu yanche rimo naite makogore kirekia o kirio maite ke kere mitu byo koboko birosiri ebire customer maite kenche na pimetu ekeninche insonneire specifically ekerenche na batara abatorengaine nayo mubere lakini nonso nerikende ngekoba nje kembe biya keninsonneire bono ngo batanyo kerikere mutumba kero kyarenge duka ekenya kyabwatiri igoriri yaye eriri arenge igoro umuntu akagora akabeka rekamna gucha gotwoneri nakikekora riri igoro nse na ikora gore kobeko byakorosi nana wokero mutumba ndakenyorero roro akero koriye yo bonchererie wega bw'Obosoni kwaba ko gotebinga ebintu nebingo gusona kora kwanera gatiye ebintu biri ogosonango ngosonande chiswenta cy'abantu abanene ne gane swenta nabo kunyebeka mune top gose nabo kunyebeka mune swenta kera nebwa tariberera nende nebwate chingoro nonyebeka kero kyo mugaseberera ndiri nyinge ya lafungo sonande chiponchu chibwate tofauti wate mweye different patterns ne ponchu nsonete no koboka ntabangi bakovuga ne machine ya alafu nto wate chianga chiabana echi and then to wate baby blankets obo nkoboroka obo sonete no koboko obo nkoboroka baby receiver na kimukoborora borobuke cause no bo bana bakyabanyia cause borobia aseri berera nende borobo nuke aso mwana nende mbobo atimbo likorusi bochafu bolichusi chikorusi bono borobia aso mwana ekero kurigerere kara gwachange to Obosoni obwega bwa totebe ni swenta yoka kwa maite gusana nakikwa manyete nakikwa mete birengo byago by'Obosoni okamanya gusana chimacho okamanya gusana chi baby blanket nyambo no ningende pege gosoma obono bosomi to gokora kero kwa manyire gosoma chipate ninchiro konyora chirikire alafu nkonyorore chipate chirikire nkonyorore na kwerende YouTube konyorore some videos but no genda si YouTube videos onye tumanyiti gosoma patterns okonyora ntobwata abantu bakwa no muntu utanyare ko manya bono wikomanye gosoma symbols na pattern symbols kana ngota symbols saying shorthand correct shorthand no mete na mokori kade so we have some symbols that you should know etina nyarte ko bagingo soma and most of them na botoko gora from A to C that's an online shop asoko gora abinde birikire kwanyora konya gusoma yeah kerkende inkiora kwanerenga inkiora kwanero monchire diole risko gari oganeti gochaki obonchire dio buno boiga
ngakiora kwaneri goro asige kakiri kwire to kanyara chi customer abonchera bange mbametenga bale no wasemire ngakero kwa gochakire obonchera kigima gonyara bali customer aya sense mo yanga kiora kwaneri ncha sense mo ya nengo teba nkoirero it takes time kiagero obonchera botowa kora to koboroka iningi songe bokoro niche market anything which has a niche market you don't get a customer easily kiagero obo gutaka abantu mbaro bali bamanyete nki batagete nabo boko konyora like it is on challenge. That is now the challenge, the niche market. Yeah kero watakire ayo Obosona nabo koire tiro be kororo monta naro gweta kobori rero ta okogori rero nabara kogori 2 years later naro raite ra kerora kogori nene naro raite areno ochago gokora yeah to kumoyo ayo gutaka ugoika sometimes chi customer chiago na chichigo kore ya digging to okubasonera gusena bogosona oposti gari online bakore oda. Okay, mostly na targete na sonete enteke mungabeka nkanyore oda korwabu okonyoro muntu nabaguta gotebi ntagete top kwa motebi koraki you can google area okogoki ontomere design otagete ngosonere kwanyora abande bagotebe karantomera kiri gwasonire bonega bidding ore chusi nsone samples ngesonere nchibono nawe kamna samples kera muntu naro no chaga otaro chebionsi pinaro tsiri ningotenje no sesone tobo to gwanchirana kera we kongoro kilitebi nkio sonete na kinaki so with time kanyora nekirega ekero kurigerere chusi ndo metoro chusi nchiro muntu akora tumika komina I don't know kama na chisemo gotumika korosi kosonera chusi okay nchiro echiacha chikoro nchiro echiacha chinge piece chokomina lakini nchiro chotakana bogosonera alafu ntobwate kwerende chusi ntobwate chitokoroka robin chire Kenyan ntobwate robin ntobwate butterfly ntobwate winterkin nyone chibantu ngominera bali tuki ngosona chire lakini chiro chia se quality yabo tatitebe nembe but their quality is a bit low and to gosona bintu bikogenda ense ya isiko kera go gutuma go chense ya isiko bikogenda due to extreme weather shagari okonyore go shrink oseya kore kwerende ego shrink oseya extend when it is extremely hot bono that's why ngotebi aba agonchorere ba minto choose nchiro chitogo sona chiko rutaki ose China chire quality style ko affected by extreme weathers. I can put in the sale when children will go because I yoko deal na local market. Can you go out to the Kerengeli Chaka international market? I think what I very local because initially after na korete oborange to na go my first order I got another order of a dress na nyote odende dress umesikia tu Gusii lakini wasomi kitui after you gabo kanyora chioda tichianga charenge around inye chimaxi dress timetu siminyare go kuoroki yeah kanyora chioda chichianga 12 nkaligia abaiseke bane baba kurugo nchoreri obo kabakiro yo makore isato na nchenkarosi isato erivekerani on time totome challenge koenda goti machingumbu ngati sona na agete bichaba na agete bicheria bwango kiara na what time I was running out of time now and then chitome chike na irobe chibekera niwe chinde semanyo gotomu bano ngake bicheria bwango oli ore twete order gatutengo cyari gotutumira chipicha kero bale bonsi kiamo ichipaka bono kutanya korora so mugatumane product tukapewa feedback nechinge cyarenge bakagoka but now kero yaika chibita ono I think tuka lose contact ntoche tukanyora but about the payments the payment for kero ko konge order you do 75% of the payment na tana menya utomana namne utake product yabo gengo kora kero kwarorire kwakana na gutumire parcel yao kora nyore ne wate kasoro naro kora tubishatore yeah kirikindi tutebingo ama tukabosyo ayibuno musoni webintebi ganga yoga ne kego ikarana asa matukabosyo I've always I've always visualized of having my own cloth line ya nyono Obosoni nyone chianga chie bitenge ngo design na renge inde skuru ndara chigonchore nyego korobo Obosoni we chusi so I always dreamed of having my cloth line
Kerekende timekio sino bwato boseme bwa obo mwali gochaso mwancho muligerere. Boseme mwancho gochaso mwancho muligerere asense yabono yaikeire. Igentu byo kakera abakonye negasi amaboko. Niche ngotebya bayibori abana kiro muntu bata interest. Kore gasi amaboko nerera okonye. Kiagera gasi ende yonse machine era kore in the near future gasi tinchiro chikobororo. Kiara chinda sitinge chiko chikora machine chikore gasi so ali ani mwancho muligerio kuligerete gochase duke yabo matenge yagotoka ando matebi product kiri bwata. Niko itenkoro kumura eduka yane koro ku Obisho Crochet Instagram at Obisho Crochet or Crocheting Eyes TikTok Obisho Crochet Facebook asa marieta nkoro kubonchimura ayina ro ngotumia Facebook lakini eduka sora nyore bosongoga na bogo chonyore Lancet nse opposite Kisii Specialist Hospital Mungo toka around hapo tunaivasa ngoko bole ngokonyora koni banyinda menyabwe Inesa ngo nyinda menyabwe ya saidaso na bokonyora ipa no sota korneivasi gali ro ngokonyora ngani kerete bingo ngonyagosona na manyabwe ali ensema bia mana sana sugusanga nende bia mana sana mwancho muri betaseni Ndizi TV kwa beri ko gusangana into kotoka cyane to moroberega ko ikabone gato ikiro moya abasemere kwa na kwa beri ko wesemya amange gwetera obonzere bwaye Ivan Mora kuruga somo cyobosongo kwa nyira system cy'iki mitandao asense moya Facebook na bakatanyara gwetera Ndizi TV News Digital abega sense meri ya YouTube na bakatanyara gwetera Ndizi TV News asense moya website na bakatanyara gwetera www.ndizitv.net na frida kerubo tomerane weekend astokumena no monchero lionde kusange asogwa matwara obuligerere akoro